Tha ni awheibio tyres Saracen yn y Bala yndo. So mewn â ni a syth bing. Bang! Dyma da ni isio. Y syniad ydy bod ni'n mynd i gael y teiars i fatha efelychu bwystfil y Bala. O, reit. Wbath yn y llyn, lle. Ie. Dwi'n cymryd bod gennych chi lot o deiars. O, ewn i dipyn o deiars yn cefn. Rei, as yn hen, ia, rei sy'n bod i dyddiau gwell. Pa Saesneg chi siarad i mwr i bach? Wel, ella sy'n ni'n gallu mynd â cyfuniad. Take your pick, really. A dyna nathon ni. Ie. Allai neud o. Ti'n di arfer, da fet? Gyn, sori. Ti allan honni. Da. O, mae fatha un o'r calendars na. A fi eisiau sa'ch chi. Ding dong, mis Rhagfyr sa'ch chi. Da sa'ch chi. Ha? Sa'ch chi siarad Cyn ni ormod. Ia. Mae hein yn rhad ac... Am ddim os da chi... Hwna di'r gair da chi. Ia, hwnna. Mi oedd Aled ac Ian wedi llwytho'r fan efo 100,000 o deiars. Ond oedd Aled ac Ian ddim efo ni yn y ganolfan yn trio dadlwytho'r fan. A na chi brosiect o hwnna. Ych ti yna?